Alum bơni kơ abih bang ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing mơ̆ng mơguah anai kơmơi kiăng hăng tơlơi ruă ruê, pơdah đĭ hăng tơlơi grăp tĭt mông grăp lĕ kơ ană ƀôn sang ta tui duah hăng tui tơña. Yua anŭn tơlơi anai hrơi anai kơ ƀuh lu kơ ayŏng adơi amĭ ama plơi pla ƀôn sang anih ta jĕ tui duah tui tơña kơ bruă. Anŭn anai ta tui duah tui tơña kơ bruă anai ayŏng adơi ah. Tui kơmơi ƀuh, tui kơmơi thâo kiăng tơlơi hơdră kơ mă bruă hăng tơlơi geh găl tơlơi phiăn kơ ană mơnuih. Anŭn tơlơi phiăn anai ta thâo. Ƀu djơ̆ ta pô ôh hmâo tơlơi dưi. Ih ngă hma pơdai. Ih thâo ih čih hơčâo ih. Ih čong hơčâo ih. Pui ih rŭ sang. Kuang glai hơčâo ih ƀu thâo ih yơh. Yua anŭn hơnai lu ayŏng adơi amĭ ama plơi pla wơ̆t dŏ čar tač rơngiao, wơ̆t dŏ pơ anih Việt Nam, wơ̆t dŏ pơ Thái, lu kơ pơkŏn dơ̆ng. Dŏ đing kơnang kơ Mi. Yua anŭn amĭ ama plơi pla ayŏng adơi ah. Anŭn tơlơi anai mơi kiăng klaih čun brơi ih ƀuh klă. Tơlơi ta kơnang kơ Mi ƀu djơ̆ phrâo anai ôh. Huĭ mơi rơwe ƀu djơ̆ ôh anŭn lĕ, ih pơmĭn glaĭ, ih lăng glaĭ tơlơi krŭ, ơi yă mĕt wa khua mơtuan ta đưm dih. Rơnŭk phrâo dih, ayŏng adơi ah. Rơnŭk phrâo dih ih thâo. Tơlơi krŭ ta lĕ jing păng kơ Mi. Anai sơkai Mi čih glaĭ. Cảm ơn anh đã bảo cho anh biết. Chúc anh một ngày tốt lành. Thank you very much. Yua anŭn tơlơi anai kơmơi kiăng tơ kơmơi ƀuh hăng tơlơi geh găl mă bruă kơ lŏn čar. Đa lĕ pơmĭn mă mơi kơ thâo mơi dŏ pơ Mi anai đôč. Gơ̆n Mi kra. Đa đa lĕ mơi anai, tơgơ̆n arăng iâu mơi đôč, mơi či nao yơh. Anai ñu tơlơi anai ta hă. Dŏ tơnap ƀôdah Mi dŏ tơnap kơ lŏn čar. Anŭn tơlơi anai kâo mơi kiăng klaih čun, ayŏng adơi amĭ ama plơi pla khăp ing. Mơi klaih čun tơlơi. Abih bang ih lăng hơdră. Rơnŭk phrâo dih, ta djai laih, tơgơ̆n kơ Mi mơ̆n. Truh rơnŭk ayŏng adơi plơi pla ta, mơ̆ng thŭn 21 tơgơ̆n kơ Mi mơ̆n. Mi thâo yơh arăng ngă sat kơ ta, Mi kơna brơi hmâo ôh ayŏng adơi amĭ ama plơi pla, pap ñe. Kâo ruai lu blư̆, lu blan, lu hrơi. Hiư̆m pă, kâo pơhmutu sa čô hyu đăm bua, ayŏng adơi ah. Plơi pla. Ih pơnah, sa drơi prŏk, sa drơi tơkuih, sa drơi hlô. Anai ñu prŏk kơ lĕ anŭn prŏk ruă. Anai yơh. Mrăm lĕ ñu ƀu thâo ruă ôh, Mi tơ anŭn anai ñu. Ñu hiăp đôč. Ñu mă ruă ôh mrăm, tơlơi hiăp mă ruă ôh. Dŏ ngă dih ruă. Anŭn ƀing hơnai lĕ hiư̆m pă ta mă bruă. Ta ruă mơ̆ ta nao, laih dơ̆ng ta ur arăng djru brơi kơ ta yơh. Ih thâo mơ̆, arăng iâu anih wia mă thâo mă mơ̆ng thŭn gơ̆t ta kơñăm mă bruă lĕ. Yua gơ̆t rơnŭk mơ̆ng rơnŭk ih ƀăm ñu arăng ƀu iâu kơ ñu, nao anih pưp, djăp anih. Brơi ta thâo anŭn. Ñu nao čar Rôm, nao čar djăp čar Itali ñu nao. Ñu mă bruă anŭn, ñu pơdah bruă. Mơ̆ng pă arăng iâu kơ ñu, mơ̆ng pă arăng tơña kơ ñu lĕ. Yua mơ̆ng ană ƀôn sang ta ur krao. Brơi ih ƀuh klă. Anŭn hă anai đa lĕ ƀu kơnang kơ ană ƀôn sang ta. Mơi dŏ pơ Mi anai kiăng yơh, mơi tơgơ̆n yơh, Mi kơna brơi. Anŭn pap ñe mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang. Abih bang bruă yua kơ ană ƀôn sang soh. Tơdah ih kiăng ngă khua ană ƀôn sang mơ̆n tŭ ơ. Ih lăng yơh tổng thống Mi anai ñu dưi ngă mơ̆ hă tui Joe Biden anŭn. Ƀôdah tổng thống Donald Trump. Ñu ngă ñu pô hă ană ƀôn sang tŭ ơ. Anŭn kâo ruai sa boh plơi đôč anŭn. Sa boh čar đôč. Ka ƀu lĕ ôh, ta anai lĕ ră, ta tơnap hloh kơ anŭn, ta lĕ arăng yap, ta lĕ jing arăng tơjuă. Ƀing mơnuih Yuan xâm lược, xâm lăng, lŏn ala, plơi pla ta pô. Ƀơi tơlơi ta, ta tơgơ̆t kơ Mi, Mi thâo yơh. Mi ƀu djơ̆ ñu ƀu thâo ôh, hơđeh arăng, arăng mơ̆, arăng thâo mơ̆ ră anai. Ƀing Yuan mă lŏn ala ta lah. Ta lĕ kơbang kơ Mi ta ƀu kiăng ngă ta. Lui ƀai ngă. Mi thâo yơh, Mi krao pơ kơ ta. Hă anai arăng ruah khua pơ Mi. Arăng kiăng krao pơ kơ bruă ta, pap ñe met wa. Ta đăm čŏk čơlĕ. Đưm đă ră hlâo dih ta dŏ kơnăm mơmŏt. Rơnŭk ta anai, tui kơ ruă ruê luăt. Rơnŭk ta anai ñu iâu lĕ. Rơnŭk thời buổi, thời buổi anai lĕ 4.0 laih. Ƀu djơ̆ tui ta dŏ kơnăm mơmŏt. Ta hmâo dŏ yua djă apui tian ta ayŏng adơi amĭ ama plơi pla. Ră anai hiư̆m pă, kâo kiăng bưp pơ Mi tih anai, kâo kiăng hiăp tơ̆ng pơ Mi. Alo. Ƀuh rup ƀơi yơh. Kâo kiăng hiăp pơ Việt Nam anai, alo, ƀuh pơ Việt Nam ƀơi yơh. Ƀuh rup Việt Nam tăm yơh. Mơ̆ tleh ôh rơnŭk ta anai. Dah rơnŭk đưm ih ƀuh mơ̆, rơnŭk đưm ta ƀuh ôh, tơdah kâo anai iâu, ha boh plơi ka ƀu lĕ. Ataih ha boh plơi dah ñu pai hlâo dih, rơnŭk kâo dŏ yua lŏn ala hlâo dih. Mơ̆ng lĕ sang kâo anai ngă yang sang thơ. Yang čư̆ hă yang ia tăm kâo hĭ iâu mơguah tăm mơ̆ng sing bring mơ̆ng meo mông tơgŭ. Hyu pơtă djăp sang, huĭ sang anai hyu hma. Ih lĕ ôh pô sang anai, gih anŭn, ih nao ngui pơ sang kâo hŏ. Ñu pai, ngă sang yang, ƀu yơh. Ih hyu lĕ djăp sang mơ̆. Rơnŭk ơi yă ta đưm dih, dŏ tơlơi kơnăm mơmŏt. Ka ƀuh mơ̆ tơlơi rơgơi mơsĕ anai ôh ih dih brơi anai ôh. Rơnŭk đưm rơnŭk anai ñu phara. Ka ƀu lĕ ha boh plơi ih hyu ngui kăn tôm num lĕ met wa ayŏng adơi ah. Plơi anai plơi dih kăn thâo lĕ. Kơnơ̆ng mơ̆ ha boh kơnơ̆ng djuai đôč yơh. Rơnŭk anai hiư̆m pă. Nao pơ čư̆ ayŏng pơ čư̆, nao pơ adơi, nao pơ ia, adơi pơ ia mơ̆n. Nao pơ Mi ayŏng adơi pơ Mi mơ̆n. Lu mơnuih thâo ƀu yơh. Mơ̆ tleh ôh rơnŭk ta anai met wa. Samơ̆ tơlơi pơmĭn ta anai met wa. Ta dŏ djă nao tlem nao kơ tơlơi đưm anai yơh. Ta hmâo pơtlŭt kơ met wa, pơrai kơ plơi pla, pơtlưh kơ kơnung djuai, pơluč lŏn ala. Kơmơi dŏ pơ Thái anai, ayŏng adơi ta dŏ pơ Mi, hiư̆m ƀing ih. Lăng ayŏng adơi plơi pla mơi dŏ pơ Mi, ƀôdah pơ Thái, dŏ đôč hă. Mơi tui duah, tui sem, tui dlăng lah, dră mă bruă ayŏng adơi amĭ ama plơi pla. Mơi dŏ dlăng, ƀu djơ̆ mơi hmâo dŏ dlăng. Mơi đuaĭ pơ Thái lĕ kơ̆t ƀơi ngă, mơi truh pơ Mi kơ̆t ƀơi jing. Ih ƀuh yơh. Anŭn mơi hmâo pơdơi ôh rĭm mơnit mông tơlơi pơmĭn kơ mơi. Bruă ngă mơi ƀu dưi ngă sem tơlơi pơmĭn mơi dŏ mă bruă rĭm mơnit mông. Mơi hơdơr kơ ană ƀôn sang. Ră anai đưm đă ră hlâo ră huĭ boh phao ñu yơh hạt nhân yơh ră huĭ đưm dih. Cộng sản đưm dih. Ih ƀuh tar ƀar mơnuih lŏn ala ră huĭ hạt nhân yơh. Plĕ mă sat ră boh čar djai. Ƀuh yơh. Samơ̆ abih bang kơ bruă kơmơi ngă anai lĕ, pơdŏng đĭ anai lĕ, hloh boh phao kơtuang met wa. Ih pơdjai mơnuih đưm đĭ djă phao ha čô ih dŏ pơnah ha tuh čô ha boh čô đôč, pơdăp năng ha boh čar ih đôč djai. Rơnŭk ta anai mơi mơthưr kơ pơđung tơlơi sat djăp plư, djăp anih, djăp kwar. Tar ƀar mơnuih lŏn ala ƀuh. Thâo. Pơdah đĭ hăng tơlơi ruă ruê, hăng tơlơi geh gal, tơlơi phiăn mơnuih. Rơnŭk ta anai rơnŭk hăng tơlơi rơgơi kơnuk kơna Ơi Adai ñu hmâo brơi. Samơ̆ tơlơi Ơi Adai ñu brơi anŭn lĕ, abih bang bruă. Tơdah ta thâo yua, yôm phăn kơ ta pô. Tơdah ta ƀu thâo yua ôh kơ tơlơi anai ƀu hmâo pha đĭ ôh, pơrai kơ tơlơi hơdip ta pô. Laih dơ̆ng pơluč lŏn ala ta pô mơ̆n, ayŏng adơi amĭ ama plơi pla. Yua anŭn tơlơi anai mơi kiăng pơđung hăng tơlơi ruă ruê rĭm hrơi mông ta anăm bang kơ arăng ôh. Ta kiăng ngă mục sư khŏm hmâo ană ƀôn sang, ană triu mơ̆ ih thâo ngă mục sư. Ih kiăng ngă khua khŏm hmâo ană plơi pla mơ̆. Tŭ ư ih. Khă dah ih Mi ƀơi tơ mơi dŏ pơ Thái anŭn tăm lĕ ƀơi Thái kiăng ruah ngă khua kơ mơi. Ană plơi pla Thái anŭn ƀu yua ƀu kiăng kơ mơi anŭn lĕ ih čuê. Pơdŏ pơ Mi dih kơ mơ̆n tổng thống Joe Biden, tổng thống Donald Trump ih ƀuh mơ̆. Bầu cử hlâo dih anŭn, đa phiếu anai, đa phiếu dih ih ƀuh. Kơ lĕ đĭ, lu tổng thống hlă phiếu. Ană ƀôn sang ruah Joe Biden đĭ ih ƀuh mơ̆. Khă dah tổng thống Trump rơgơi kơ adih kơ anai kơ, drŏng kơ. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn met wa ayŏng adơi ƀôn sang, ta anăm čŏk jơlan. Tơgơ̆t ta mă bruă ta lăng, Yuan pia anŭn ngŏ trước ngŏ sau. Lăng anăp lăng tlôn kah, ih ƀuh. Tơdah ta pĭt mă pơmĭn mă ngă. Rơpơi mă ngă mơ̆. Hơhlăp mă ih ngă mơ̆, tơlơi anŭn pap ñe met wa. Mơi dŏ tơlơi găn kơnăp lu mơi ƀuh yơh. Anŭn yơh ayŏng adơi plơi pla dŏ pơ Mi dih anai, ih pơdah nao kơ hră, brơi. Ih ƀuh yơh mơi hmâo ƀăng khen, mơi mă bruă đĭ čar. Kâo lĕ mă ƀăng khen, mă bruă đĭ čar, ƀu djơ̆ mă bruă đĭ čar kơ ană ƀôn sang ôh. Mă bruă đĭ čar, djru kơ arăng gơ̆, brơi arăng ƀơ̆ng prăk tơ ih gơ̆, kâo lĕ. Tơdah ih hmâo ƀăng khen mơ̆ng Việt Minh, mơ̆ng lŏn čar tăp ngư ta dih, ană čar kơmar ta kĭ brơi ih, ô, pô anai thâo krŭ. Pô anŭn arăng yap, mơnuih ƀăng khen ih yơh. Ră anai ih ngă ƀăng khen, ƀăng khen prăk anai tuh pơ čar Kur, ƀu yơh. Anŭn kâo ruai kơ lĕ lu wơ̆t ayŏng adơi amĭ ama plơi pla. Ngă bruă. Pla trŏng hăng. Kiăng trŏng hăng boh ƀu hmâo tuh tơ, tuh tơ trŏng hăng, anai tuh phun kyâo lĕ. Hiư̆m pă trŏng hăng ñu hmâo boh mơ̆. Ñu pơsah ia ñu đĭ mơ̆, phun than ñu. Ih pla hăng, ih tuh hăng yơh. Pla trŏng, ih tuh hăng trŏng yơh. Pla kyâo, ih tuh kyâo. Anai hmâo, anai krŭ lŏn čar tăp ngư tơdih lĕ anai tuh ƀơi Kampuchia. Mi pơhuă sai lĕ Jrai lĕ trơi yua. Hiư̆m găl mơ̆. Anŭn anai met wa ayŏng adơi ƀôn ñu sang pap ñu kơ tơlơi mơi ruă ruai anai lĕ, đa rơgao hnơ̆ng, abih bang. Anai ñu tơnơi kâo pơhiăp anai lĕ, ƀiă mơnuih, sa čô đôč, samơ̆ ta lĕ ảnh hưởng abih bang ayŏng adơi ta. Samơ̆ ta thâo laih tơlơi ảnh hưởng anai ta tăm nao ôh kơ tơlơi ñu, bruă ƀu djơ̆, ta weh gơ̆, bruă djơ̆ ta nao yơh. Ră anai, hă anai lu cộng sản kơnuk kơna ñu pơčŭt tơ̆ng ta lĕ, đa lĕ mŭt kơ Yuan, đa mŭt kơ Jrai, đa mŭt kơ Bahnar. Tơlơi anŭn bruă ñu, anăm lăng kơ ñu ôh. Mơnuih ƀơi lŏn ala anai, met wa. Ih anăm hmư̆ ôh tơlơi pơhiăp. Mơnuih čar kơmar tơdah bruă ih kiăng ngă. Tơlơi đe ñu pia mơ̆, tơlơi pơtưh mơ̆, kăn pat lu klang, mơnuih lu klơi. Samơ̆ bruă hơget ih ngă hiam ih nao bĕ. Yua anŭn. Nao anai pă, nao anai brơi kơ ană ƀôn sang thâo krăn ih sa čô mơnuih krŭ. Tui kơ mơi pô, lu ayŏng adơi dŏ pơkŏn wơ̆t dŏ pơ Mi, wơ̆t dŏ pơ Thái, wơ̆t dŏ pơ anih lŏn čar Việt Nam ayŏng adơi. Việt Minh ñu thâo mơi sa čô mơnuih ƀing đaŏ, lĕ arăng dŏ sang krư̆, hmâo anăn sổ đen laih. Hmâo hră đa tơr Việt Minh kŏp, kŏp brơi kơ mơi anai, đa pluh thŭn, đa pluh tơjuh thŭn hră. Hră mơi tŭ ƀu kiăng ôh ƀing Yuan kiă kriê. Ñu čih ƀơi anŭn tơ kâo lĕ ñu čih, hră kâo anŭn tơlơi soh kâo anai ñu iâu phá rối an ninh. Chia rẽ đoàn kết. Phá hoại chính sách ñu lĕ kâo, ƀu yơh. Ñu lĕ kâo lĕ chia rẽ đoàn kết ñu lĕ. Phá hoại chính sách, phá rối an ninh, tlâo mơta ñu đưm kâo. Ih ƀuh. Anŭn anai hră kâo anai lĕ, tơdah ƀing arăng tuai pơñen săp hiăp kơđi hăng tơ Yuan anai lĕ, hiư̆m pă. Arăng tơña hiư̆m pă ñu phá rối. Nguyên nhân lý do mơ̆ng pă. Sa arăng tui dua. Lĕ chia rẽ đoàn kết hơget ñu ngă. Ñu kiăng chia rẽ ih lĕ. Anŭn arăng tơña. Tơdah ñu chia rẽ anŭn añ ƀing Yuan Hà Nội anŭn truh mơ̆ hă, pơ anih lŏn čar Tây Nguyên. Anŭn arăng tơña ayŏng adơi ah. Anŭn ñu či djim ta ñu yơh. Ƀơi ayŏng adơi đuaĭ čar Mi, đuaĭ čar Prang hiư̆m pă lĕ. Ră anai tơlơi pơdrŏng sah, ƀơi ih lĕ ƀing người lười biếng chạy trốn nước ngoài, anai hiư̆m pă lĕ hmâo sang dŏ, hmâo deh đĭ. Hiư̆m pă lĕ, ăt tơlơi soh tơ ñu mơ̆ gơ̆. Yua anŭn met wa. Anŭn ayŏng adơi amĭ ama plăk hăp ƀing hlâo anai puih mơ̆ng mông laih, mơguah anai lĕ hlâo kơ mơi pơjưh mơi bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi. Mơi hŏk mơak met wa, ƀing ih krăp lăng asăp mơi blung blŭ Dega News. Krăp nit mông krăp lĕ mơthưr kơ ană ƀôn sang ta brơi thâo krăn tơlơi krŭ mơ̆ng pă kơbiă. Tơlơi krŭ hơget jing. Tơlơi krŭ yua kơ hlơi. Bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi.